Jawa. Belah deh Bali. Bali, dekat Bali. Dekat Bali. Muhammad Ali bin Abdul Rashid bin Abdullah Al-Jawi, Qadhi Nanggroe Sumbawa. Alhamdulillah, dengan na neutem terjemah lé beliau, sehingga uroe nyoe lé geutanyoe nyang tem-tem baca, dan meunyoe hana tabaca kitab nyoe, kebiasaannya dalam rumoh tangga banyak dosa nyang teujadi tanpa geutanyoe sadari. Karena dosa nyang le 'oh watée ka lheueh tameukeuluwarga. Watée ka lheueh tameukawen, ka na lakoe, lé ureuëng lakoe ka na peurumoh, sang-sang mangat bék na. Pakon, desya tabi-tabi, kon tanyoe ureuëng inong tu. Jadi kitab nyoe geupike lé ureuëng, meunyoe ureuëng nyang agak liberal pikeran geuh, geuanggap kitab nyoe kitab mendiskriminasi kaum perempuan. Padahai hana. Allah Taala benar-benar neupeumulia kaum perempuan. Seulama ureuëng inong nyoe, tanyoe nyang inong-inong tatem jaga droe teuh. Tatem jaga droe teuh lagée atoran Allah. Ha, nyoe peue keuh ka lewat ureuëng droeneuh beuet ataupun gohlom teuntang keujadian kisah lam kitab nyoe sigeupeuga, sidroe perempuan nyang keumana dia berjalan menggendong ayahnya nyang meurumpok ngon Saidina Umar. Ha. Ka trok gohlom? Ha, gohlom, berarti ukeue teuh. Nyang keuneuk peugah teuntang nyan, nyang bahwa lé ureuëng inong nyoe han geutem nikah. Ha, sehingga lé Saidina Umar benar-benar salut dan merasa kagum. Na sidroe aneuëk dara, gobnyan ho nyang geujak ayah geutingkue, karena ayah gobnyan ka leumoh. Artinya, dengan peue nan nyan, dengan na geugrak lah ho nyang geujak, óh lheueh nyan geuba ho nyang geujak. Ha, geutanyong lé Saidina Umar, "Soe ureuëng nyang droeneuh ba nyoe? Ha, nyang neuba-ba lé droeneuh sabe sajan nyoe soe?" Neujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Nyoe ayah lôn." "Man pakon neumé ho nyang neujak?" "Dikarenakan ayah lôn ka leumoh. Nyoe meunyoe teukeudi hana lôn ba, gobnyan hana soe jaga." Meunan-meunan lah. "Man ka lheueh neumeukeuluwarga droeneuh?" "Han lôn meukeuluwarga dilée, meunyoe ayah lôn mantong na sajan lôn." "Pakon?" "Takot óh watée lôn ka lôn meukeuluwarga, maka lôn hana leluasa lé untuk berbakti kepada orang tua. Sabab lôn nyoe ureuëng inong. Lôn ureuëng inong, meunyoe teukeudi ka lôn meukeuluwarga, lôn ka payah lôn jaga lakoe, paki deungon ayah lôn." Sehingga para sahabat nyang laén bak watée nyan merasa sangat-sangat kagum. Geutanyong lé ureuëng, lé Saidina Umar, "Sudah berapa lama droeneuh lagée nyoe, lagée nyoe neutangani ureuëng syik nyoe?" "Hana treb, ban mantong." Dubna ban, jawabannya tetap tahunan, kon siuroe dua uroe buleuen, kon, tahunan. "Man adakah droeneuh mampu dan sanggup?" Geujaweueb, "Adak hana sanggup, lôn payah lôn peusanggup." Pakon lagée nyan alasan droeneuh? Percuma lôn peutimang gobnyan siat, watée lôn bandingkan gobnyan peutimang lôn. Geutanyoe kan beda. Watée tanyoe ngon aneuëk teuh uroe nyoe, nyoe tanyoe nyang kana-kana aneuëk miet, watée aneuëk miet sakét susah teuh. Tateuho mumé pi rata rumoh sakét nyan, tatem jak éh, tatem jak dom, jih sakét, tatem urôh. Garéh lam keuluwarga. Ha, meunyo na meulhée ateueh nyan tapeugah piket. Ha. Lam teungoh puéh lôn. Meunan-meunan lah. Lima geutanyoe, 11 droe aneuëk, ban 11 droe-droe geujaga. Hana gabu-gabu, biasa mantong kareuna nyan ibadat. Nyang keuh dubnan geuilhamkan rasa cinta mak keu aneuëk lé Allah. Tapi bak aneuëk nyoe hana geubi dubnan lé Allah Taala, teugantung keutaatan aneuëk. Makanya nyan peureulée untuk nilai ibadat, nilai laén-laén nyang peureulée. Lé Saidina Umar dudoe bak para sahabat, maka nyoe uroe nyoe tanyoe takalon, lagée nyoe kheueh nyang seubeunarnya beutôi tabandingkan deungon cara nyang laén. Maksud droen khalifah pakriban? Lé ureuëng syiek tanyoe watée sakét tanyoe geujak ubat ngon puléh. Lé ma tanyoe, lé yah tanyoe watée sakét tanyoe geumeudoa beubagaih puléh, beupanyang umu, beu sampai dewasa teuh. Tak mita ureuëng laén. Neujak rumoh lôn siat, mak lôn teungoh brat sakét, yah lôn teungoh brat sakét, neubri Yasin siat. Keupeue tabri Yasin, hai neumeudoa bak Allah Taala ngon beureukat-beureukat ayat surat Yasin dan lain sebagainya. Doa-doa keu ureuëng syiek lôn. Nyan hana payah geujak tanyong lé teungku bri Yasin kiban kuniet. Kiban kamoe niet keu ma keu yah droeneuh? Tajaweueb lé geutanyoe, kiban nyang gét, Teungku. Nyan kiban nyang gét nyan muphom, nyang paleng gét beumeuninggai. Kareuna han ék tajaga lé. Nyan hampir rata-rata lagée nyan. Tapi ma tanyoe, nyoe tanyoe, tanyoe nyang ka jeuet keu ma. Na tanyoe watée brat sakét aneuëk tameudoa beumeuninggai? Han. Tapi tanyoe watée tangieng mak teubrat sakét, yah teubrat sakét, "Ya Allah, meunyoe memang jroh meuninggai, kamoe ka ikhlaih." Nyan meulimpah meutaeun aneuëk. Jadi nyan alasan mantong untuk lepas tanggung jawab, nyan hana gét meunan. Cuma tanyoe kiban taneuk peugét, ka memang tanyoe ka tameukeuluwarga, ka geubri keuluwarga lé Allah, ka geuteukeudi lé Allah. Makanya carông-carông tanyoe lah. Ka geutanyoe lagée meunoe, aneuëk tanyoe adak jeuet, mandum keupingin geutanyoe, kon tanyoe ka salah. Nyoe hana normal. Nyang na aneuëk agam tamita peurumoh nyan ataupun mita keudroe, bék barang-barang gaho. Sabab keuhidupan nyoe siat sagai. Óh watée keuhidupan dalam peunderitaan nyan teurasa sangat lama. Meunan cit lé geutanyoe inong tamita lakoe ataupun tanyoe na aneuëk inong tamita linto, nyang linto nyan bri teuh. Sabab persoalan dalam rumah tangga rawan terjadi dosa besar. Ureuëng inong wajéb geubeuet kitab nyoe sigohlom geumeunikah. Sampai jeuet geuh. Nyoe fardhu ain. Sabab menjaga diri bék rhot dalam dosa, agam wajéb keumeurunoe. Nyoe nyang paih até ék beuet lagée nyoe bék ureuëng inong nyang ék beuet. Beuna lakoe-lakoe ngon sigoe tapeugah. Sabab nyan tanyoe até geukheun barang kapeue até geupeugah lam kitab nyan. Nauzubillah min dzalik. Jadi nyan tilapih sang ka lheueh likot. Ureuëng inong nyang meulawok-lawok ngon ureuëng laén, padahai gobnyan ka na lakoe dan lain sebagainya. Geuteubiet geujak keunoe, geujak keudeh, keucuali geujak bak teumpat mita iéleumé fardhu ain nyang geupeuizin. Geupeuizin dalam agama seulama beutôi lagée reuncana dai tanyoe hana tajak ho laén, beutôi tajak mita iéleumé fardhu ain. Geupeumaáh. Tapi meunyoe tateubiet hana izin, 40 uroe, 40 malam hana sah seumayang. Han geuteurimong, kon hana sah, hana geuteurimong. Padahai taseumayang tanyoe meuhadab kiblat, dumpeue beutôi, teutapi nilai ibadah 40 hari tidak mencukupi, menutupi sekali dosa keluar daripada rumah suami tanpa izin. Maka jih, hai nyoe talakée idin, tanyoe tabeuet kah? Até tawoe beuet eunteuk. Bék ilée dong bak soe ulah, tanyoe bak soe mai, ya. Bak nyang na ilhat rak ipeudong rak gob na geutanyoe na. Nyan payah tamah idin. Woe rumoh, até tawoe rumoh nyan payah tajak peubeutôi. Hai ayah, hai abu, nyoe ilôn ka lôn woe. Teuma bunoe kuwoe beuet kan na kujak u bulan siat. Na kujak u buleuen siat. Peue ya tapeugah? Teuma tanyoe meunoe, alah, gobnyan geujak meupeugah that. Beda lah gobnyan agam tanyoe inong. Nyan keuh lheueh buet meunyoe tanyoe meuiblih takheun mangat that ureuëng agam. Boh lé ureuëng agam nyang ka jeuet keu agam. Óh watée ka keuneuk puléh, nyan na sakét barô. Watée Allah Taala ka neuneuk peumaáh, nyan desya nyan seubeutôi jih meunyoe deuh tangieng jih nyan terpancang, tertancap sampai dengan bak sum-sum teukeudeh. Nyan teuteulheueb sineuk-neuk sakét. Tasabalah. Tapeuteun-peuteun teungoh na sit na watée tanyoe lam uroe-uroe tanyoe lalui teunang udeb. Padahai udeb biasa-biasa mantong, tapi geutanyoe leubeh nyaman. Uroe nyoe tanyoe na geubri pikeran lé Allah Taala seumantong sehat, maka geuyue cok iktibar. Pakon uroe nyoe susah baroe geutanyoe seunang? Pakon lé geutanyoe udeb nyoe lagée uroe nyoe ka meunoe, baroe kon hana lagée nyoe? Nyan meunyoe teukeudi tatem cok keu peulajaran, sabe tareumpok. Ha. Perempuan yang pertama yang menjadi penghuni neraka, tameudoa bék roh tanyoe dan keluarga tanyoe, dan tameudoa cit kepada saudara-saudara tanyoe yang lain. Kalau seandainya kita mengatakan tentang perbuatan yang salah ataupun telah berbuat dosa, siapa pun pernah berbuat salah dan berbuat dosa. Ha, beugeutem taubatlah, tanyoe droe teuh beutataubat, ureuëng laén juga tapakat. Bék beu-beu teuh. Lagée geutanyoe nyang ka tajak nyoe gara-gara geupakat-pakat lé ureuëng nyang pakat. Ha, akhirnya uroe nyoe lé geutanyoe bisa bertahan dan na perubahan ngon tajak beuet dum. Nyang seulama ta-ék-ék beuet lé nyoe. Kok jai mubah teuka? Bajée teuka gét, jilbab ka rapi, hana hi lé burông. Ha? Ha, baroe kon di tateubiet geutanyoe geuh hantu kok jai. Nyan bajée salah, pakaian nyang salah, salah deungon syariat, kok jai meutai rumoh na. Atau homba piléh. Nyan teutangieng lamari, ya galak teuh. Padahai kok meuhai-meuhai tabloe. Watée taneuk sôk lawét nyoe kayo teuh. I rumoh gli teuh. Padahai hana ureuëng ah. Karena teuruton-ruton sigoe-goe ka tajak teh lé bajée jameun teuh. Nyan hayeu teuh keudeh. Malée teuh hana teumpat meupeuduek pih. Nyan soe tukang pugoe geutanyoe? Ilmu nyang barakah. Ilmu nyang bermanfaat, nyang keu nyan ilmu nyang bermanfaat. Artinya dia menjaga geutanyoe sepanjang kehidupan. Ha, baroe kon jilbab geutanyoe na tapakai jilbab meunan-meunan. Mantong dum jilbab nyan. Dan leubeh meuhai jilbab nyan ngon jilbab tasôk-sôk lawét nyoe. Tapi han tajeuet pakai. Ha, meunyan nyan tasut di lamari, tajok tadong ikeue ceureumen tapakai. Ya keudroe teuh. Baroe kon pakai hana ya teuh. Hai memang droe teuh hantu. Ha, baroe kon hantu teuh, ha, meuburông, meutaun teuh. Ha, sehingga hana meuri. Nyoe uroe nyoe ka meuri. Ka meuri susah. Dan ngon nyang kana uroe nyoe pih, geutanyoe hana tabenci keu gob, kita bukan sok suci, bukan sok baik dan lain sebagainya. Tetapi hana, itulah kekuatan agama, kekuatan nyang neubi, nyang neukheun deungon hafid, penjagaan Allah Taala, Allah Taala geupeupisah. Ha, geupeupisah na ju jalur droe meukleh ju keudroe. Ngon ureuëng nyan tanyoe hana tamubungéh-bungéh, lé gobnyan pih hana bungéh keu geutanyoe. Tetapi, óh watée keuneuk meurumpok, sabe han item meurumpok. Nyan bék tapike gob salah, tanyoe ka beutôi kon. Allah Taala ka neubri keu geutanyoe nyang seulamat teuh, baik di dunia dan di akhir. Ha, dai tanyoe teuka na ngon meuseu uroe nyoe hana ngon lé, tiba-tiba ka bungéh keu geutanyoe. Ha, ka pulan ka pulen, tanyoe hana bungéh teuh, hana dendam teuh. Tetapi lagée-lagée hi gobnyan ka bungéh. Nyan berarti doa kunut nyang geutanyoe baca bunoe beungoh kadang ka geuteurimong sigoe treuk lé Allah. Allah Taala teuka teurimong doa na geupeugah bak geutanyoe, "Wa qina syarra ma qadait." Kana tabaca tadi. Ha, tadong taseumayang suboh ngon, "Wa qina syarra ma qadait. Wa qini syarra ma qadait." Ya Allah, bebaskanlah daku dengan segala kejahatan yang telah Engkau putuskan kejahatan itu kepadaku. Ya Allah, bék lé neuikat lôn deungon nyang brok keu lôn. Nyang brok keu udeb lôn neupinah keudeh, ya Allah. Meunan cit lé ureuëng nyan na ibaca doa kunut. Meunyoe meusapat dua teuh, teujadi desya. Gobnyan meudesya, tanyoe meudesya. Allah geuteurimong doa tanyoe, maka geupisahlah. Tadong nilai baik. Ha, takdir Allah Taala, ha, tetap lebih baik kepada orang yang beriman. Bék salah-salah tanilai. Ha, bék tanyoe hana peue-peue, ka bungéh, ka pulan, ka pulen, ha, ka tapeugah, ha, nyan ban jih keu tanyoe, ka meunoe, ka meudeh. Sebenarnya dalam udeb nyoe tanyoe hana tateupat pat gét, hana tateupat pat hana gét. Ha, maka jih kana tapeugah-peugah sabe dan, ha, gurée-gurée tanyoe sabe geupeugah geuyue baca beujai. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Nyan geuh ureuëng jak u dayah teuh. Ha, geupeugah lé Imam Syafi'i, bék yö gata tamita iéleumé, sehingga gata jiôh deungon keuluwarga. Tanyoe aneuëk teumantong teubarô tamai SD, taneuk tiek u dayah ju keudeh ék jeuet, pakon han jeuet. Man jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, bagi Allah Taala akan memberikan orang tua yang lain selama dalam perantauan. Man jiôh ngon syedara, bagi geujok syedara laén lé Allah Taala dalam perantauan mita iéleumé. Dan bahkan kawan nyang jih rumpok nyan leubeh seutia daripada syara nyang saboh ma saboh yai. Sering takalon dalam donya nyoe, nyang saboh ma, saboh yah, saboh darah teuh, meunan-meunan. Tapi ureuëng nyang saboh peujuangan nyan dipeungon geutanyoe setiap na peumasalahan. Ureuëng nyang paleng gét nyang tanyoe rumpok nyang geubri lé Allah adalah sahabat nyang sama-sama memperjuangkan kebaikan. Hana kebaikan meunyoe hana sesuai dengan aturan agama. Dan nyang geukheun nyang sesuai ngon aturan agama nyang keu beuna iéleumé. Ha? Ha, beuna ilmu teuh. Ha, ka. Nyang pertama, perempuan nyang neucap brok lé Allah, teungoh uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Nyang pertama, perempuan yang jahat perkataan atas suaminya. Ha, babah lagée pintoe rot. Meunan ju lagée aneuëk nurok. Ha, teuha aju meunan nyan teuh geupeuteubiet su geukheun keu lakoe peue nyang teusuet rukueng geuh. Lakoe bangai, lakoe beu-o, lakoe nyoe, lakoe jih teulah, keu kumeukawen ngon droen teulah nyoe, teulah jih. Pokok jih nyang lakoe teukeujeuet-keujeuet. Até geungieng peurumoh dudoe ka trauma geuh. Teuhanggang geujeuet woe u rumoh. Ha, ka geuteubiet. Nyan ka neujak, ha, neuci. Ha, ci jak. Ha, nyan ka neujak bèk neuwoe lé. Ka keu geudong na meudorot geujak, han geujeuet woe geujeuet. Ha, nyan lah peurumoh model nyan nyang paih, ha. Nyang paih beugok kai geuh, nyan nyang paih. Ha, beumubah, ha, beugeubri jroh lé Allah. Yang jahat perkataan kepada suaminya, nyan ureuëng inong nyang model nyan adak beuleu that geupeubuet buet nyang gét, teutap han gét bak Allah. Bèk ilée tapeugah tajak kheun langsong keu lakoe deungon bahasa nyang deuh deungoe lé ureuëng, lam até teumeubreun-breun keu lakoe, Allah Taala geucatat. Hana ridha até teuh. Alasan na, alasan droe teuh. Ha, ka pulan lah, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh. Nyang jelas, tanyoe ka salah. Nyan ureuëng nyang inong nyang salah ngon lakoe, nyang deuet-deuet lakoe, nyang kheun keu lakoe barangkapeue, nyang jak sudi lakoe uroe dan malam, nyan beujai that geumeuratéb, ratéb nyan hana sie. Nyan hana geulakée ma. Ha, leubeh-leubeh cacian dan makian. Sabab nyan até sakét, até sakét, até lakoe nyan durhaka. Man meunyoe teukeudi ureuëng lakoe geukheun keu geutanyoe barangkapeue, oh zalém nyan. Desya geusit. Na lakoe geukheun keu peurumoh, peue nyang teuthot lidah geusit. Ha, lagée kon peurumoh geuh. Lagée hana geuturi sama sekali, nyan ban geupeugét peurumoh geuh. Desya geuh ureuëng agam nyan. Dan ureuëng agam paleng brok adalah ureuëng agam nyang poh peurumoh, nyang deuet-deuet peurumoh. Nyan ka agam bencong. Agam hana normal. Ureuëng inong, ureuëng geuyue lindungi. Seulama lé ureuëng inong nyan mantong geulindong droe keudroe geuh. Teutapi meunyoe di geutanyoe ureuëng inong hana lé tatem peugét peurlindungan droe, artinya dalam bingkai syariat, nyan hana geubi jaga até. Ka lagée na droe ya ju. Ha, yang pertama, yang jahat perkataan atas suaminya. Dan jikalau gaib suaminya, asai ka hana lakoe i rumoh, ka cok can. Ha, nyan asai ka hana lakoe i rumoh, nyan ka na program laén. Ha, nyan teuka beungoh nyan gabuek gadis. Yak lipat bajée, yak gosok bajée, ngat bagah gadôh lakoe. Ha, tanyoe taneuk peugét program droe teuh. Ha, jikalau gaib suami nyan saat tanyong, na ceudeh mayah ini jak tanyong. Ha. Pakon lé kata-kata tanyong lôn jak saat, kan aku peusiap bajée, ka pulan, ka puléh. Nyoe keudeh lakoe nyan. Nyoe ka geuh akai inong droe seulama yak ék-ék buet padahai kon. Tanyoe na ho taneuk jak droe teuh. Lheueh pat panteue upat nyang ka ibuka. Ha, ka na lincah-lincah inan taneuk jak keunan. Ha, jikalau gaib suaminya daripadanya, watée hana lakoe i rumoh, hana lakoe sajan, maka tiada ia memeliharakan akan dirinya. Hana tajaga droe teuh, hana tajaga maruah droe teuh. Ha, lagée ureuëng inong-inong batat-batat ladôm, ha. Ha, asai ka hana lakoe i rumoh, hana lakoe i gampông, ka jak sôk bajée peudara-dara droe. Ha, cok aneuëk-aneuëk keubah bak ureuëng sampéng rumoh. Soe nyang meurumpok peugah droe mantong dara. Ha, ka na lakoe ni droeneuh. Ha, hai awai na. Ha, malam nyoe ho. Ha, na that kutoho. Padahai barô geujak lakoe, peue na geutoho. Ha, nyan lagée nyan, nyan brok. Nyoe hana yo teuka nuraka, tapi treb-treb singoh teuka trok-trok bak nuraka biet-biet nyan adak hana tapeuyo droe teuh yo keudroe indreuk. Ah watée hana lakoe Hana geutem peulihara droe. Dan jikalau hadir suaminya, niscaya menyakiti. Dumpeue salah. Hana lakoe tabeuh-beuh droe, watée ka trok iwoe lakoe, tapi crok ngon segala cara, bubek na i rumoh. Ha, ka hana tapeureumeun lah. Ha, teugoe ka tayak kong. Ha, inoe hat nuwoe. Ha, bunoe kon hon taju. Ha, hai peue ho taju kan geujak mita raseuki. Ha, mon dah hana gon rumpok mita raseuki, peue raseuki nyan ata ipeuduek-peuduek bak binéh jalan. Nyai gak nyan tiep ka geujak nyan ka geubri pahala lé Allah. Itanyoe i rumoh nyang berharap juga, nyang penantian dengan kesabaran, geubri pahala lé Allah. Nyan jihad geukheun. Geukheun dalam istilah jih jihad. Óh watée na lakoe i rumoh deuet-deuet. Geumeukawen laén pih salah. Itanyoe pih hana tadong papah. Nyan ureuëng agam nyang teukeudi gobnyan i rumoh hana that timang lé bak geupajoh bu, óh lheueh nyan teugeujak sang meunan laju. Nyan beuhati-hati neucupo. Peue beuhati-hati, sabab jih ngon ureuëng agam nyoe. Kamoe-kamoe agam nyoe, nyan hana reuncana ureuëng lheueh geumeunikah, ka meunikah saboh treuk hana. Tapi terkadang-kadang hai memang takdir Allah. Terkadang-kadang dipaksakan oleh keluarga, gobnyan geujak mita ketenangan. Gobnyan di ureuëng hék, kok jra geuh. Beban luar biasa. Sabab mandum tanggong jaweueb ateueh ulée gobnyan. Hai tanyoe ureuëng inong hék cit. Beda hék, beda susah payah. Ha, beda lé geutanyoe bak tatangani masalah. Meunyoe teukeudi tatuoh peutimang lakoe, nyan lakoe nyan han geujak sahoe dan hana reuncana geuminta peurumoh laén. Nyan meunyoe tapeugét survei sama mandum. Kamoe ureuëng agam paleng pantang teungoh kamoe istirahat na ureuëng peukaru. Tanyoe hana tajaga bék bising. Sabab nyan watée istirahat gobnyan siat. Nyan kon naseuhat lôn beuh. Nyan naseuhat Umi Tanoh Mirah baroe jih. Umi Tanoh Mirah, peurumoh Abu Tanoh Mirah. Gobnyan na neuseumeubeuet, na neuseumeubeuet ureuëng inong-inong dan geuseumeubeuet santriwati, na neuseumeubeuet ureuëng gampông. Watée na ureuëng teumanyong masalah persoalan keluarga, ureuëng inong geuteumanyong bak Umi kiban cara peutimang lakoe beugét beujroh, dan kiban cara tajaga lakoe nyoe beunyaman, gobnyan beuteunang dan bék na pikeran geuh nyang hana ridha keupada geutanyoe. Geupeugah, cara jaga ureuëng agam dua macam sagai. Hana payah hék-hék that. Nyang peutama nyan watée geuistirahat, istirahat leulah. Keu ureuëng agam bak cit. Ha, meunyoe ureuëng agam hana bagian, nyan lagée meuruwa droe, ya. Nyan payah peubeudôh, ha? Ha, payah tapeubeudoh, meugeuseumayang hana. Ha, nyan gobnyan watée geuwoe u rumoh, geuneuk istirahat, ya. Nyan beuaman, aneuk miet tugaih geutanyoe. Peugah bak aneuk miet, "Neuk, bék kamé-mé inoe, ya." Ha, ayah geuteungoh geuéh siat. Sabab nyan gobnyan óh watée hana paih istirahat, eunteuk masalah ngon badan geuh. Ka digée geuh. Ureuëng watée seb deungoe ka beungéh, tapeugah-peugah lé geutanyoe, "Droen sabe teunuwoe rumoh beungéh-beungéh. Ka meunoe, ka meudeh." Nyan meunyoe teukeudi geuwoe rumoh geujak éh, hana seb watée, hana jeuet geuéh, nyan ka mita paih bak laén. Nyan bék neupeusalah gob. Berarti tanyoe han ék tapeuaman. Han ék tapeukondusif keuadaan. Nyan nyang phon. Nyang keudua, ureuëng agam nyoe i gobnyan watée deuk beuna bu. Meunyoe teukeudi teugeulakée bu tayue preh ilée, nyoe masalah. Kan hana geuteupeue tanyoe sibok, geuteupeue. Hai tajaga aneuk miet tanyoe ureuëng inong, até ka lheueh, até ka na lakoe nyan hana jaroe dua krek ka? Ha, meunyoe na jaroe teuh 12 krek, 17 krek peureulée. Sabab lam minét nyan beuleueh taseumanoe aneuk, beuleueh tapeusiab bajée droe, tapeusiab bajée linto, tamagun, croh eungkôt, óh lheueh nyan putra beuet bu rhah pingan ka han seb jaroe teuh. Óh lheueh nyan aneuk teuh lam lingkue ka daya ubit, óh lheueh nyan na peue-peue laén lom. Cit hék, benar-benar hék. Cuman lé geutanyoe geupeugah, cara na bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi linto tanyoe geulakée bu, nyan beuna bu. Bék tayue preh ilée. Bék pulan, bék pulet, bék meunoe, bék meudeh. Nang keujeuet le tangieng ureuëng nyang gobnyan geukeureuja dari beungoh sampai seupôt. Meuseu teukeudi peu kheueh ureuëng meubisnis lah, ataupun ureuëng nyang keu desya geuakui, geuteupeue nyan desya, tapi karena meunan masalah peue laén, sehingga ka keu meunan ju, ka biasa-biasa lam desya, ka desya ju. Lé ureuëng inong hana geutoh peutimang lakoe, lé lakoe nyoe pih hana geutoh lé peutimang peurumoh. Maka tugaih geutanyoe memberi kenyamanan. Meunyoe neuwasiet lé Umi Tanah Mirah dua macam na. Meunyoe peureulée gata lakoe gata peungaséh lakoe dua macam. Peue peungaséh lakoe? Watée geuwoe beuaman, óh watée gobnyan peureulée keu makanan, hana payah le-le that, seala kadar. Dan lheueh tabi bu bék teuati aju inan, gét tabi bu minyeuk. Taduek tapeungon siat, ataupun tadayang meunyoe teungoh na buet. Ha, nyang payan pajoh khanuri. Ha, gét. Alhamdulillah, meuteukeudi geuba meunyoe lakoe na meuratéb, teupeue alhamdulillah. Ha, meunyoe lakoe soe macam pai teupeue keu ata nyan. Ha, iduek baju-baju. Tapi tatanyong nyan, na payah lôn peungon. Ha, mohon ya, lôn jak keudeh bak depu, saya lôn nak teumeurah baju treuk. Jeuet. Nyan payah tanyong nyan, meunyoe andai kata lheueh tapeuduek bu inan tabeudôh tateubiet laju. Igat nyan na latée geuh hana ridha, nyan inan desya. Peugah treuk geutanyoe. Tajaga ma mubu tok piang pajoh ju inan. Tajaga lakoe tuha tang karam ninggai. Adak tuha pi lakoe nyang paleng susah lakoe tuha ka kama aneuk manyak balek. Meunyoe lakoe muda jeuet meunan-meunan ju jeuet anak jeuet baju taho. Nyang geuwasiet bak geutanyoe, meunyoe teukeudi lé geutanyoe peureulée linto geutanyoe bék meunoe, bék meudeh, bék lagée nyoe, bék lagée jih, dua macam sagai peutimang. Teumpat éh geubeugét, teuh keuneuk woe keuneuk istirahat, beumeuhi teumpat geuistirahat, hana treb kadang geuéh sijeuem. Oleh ka geubeudôh ka geujak lom, ka geukeureuja lom. Teuh peureulée makanan beuna makanan bacut ala kadar putra nyang na muda, maka cukup itu sebagai kekuatan mempertahankan rumah tangga. Nyan di Umi pakon keunoe peugah, Abu bi naseuhat keu gobnyan. Nan teungoh jaga lôn droeneuh Mi. Sabab geupeurunoe. Lôn nyang peureulée dua macam. Sabab buet lôn sibuk hék sabe-sabe. Ilôn até lôn éh beuaman, óh lheueh nyan óh watée lôn teubiet teupeu lôn nak seumeubeuet, ilôn makanan beuna bacut. Meunyoe ék lôn pajoh, lôn pajoh, nyang peunteng beuna inan. Sabab óh watée hana, nyan laén pikeran. Roh geukheun lé ureuëng agam, meunyoe han ék ka magon lé, beutôi kumita ngon lah. Ka dawa kah? Nang ka jeuet na tangieng ureuëng agam, iga nyang geumeukawen ngon peumantu. Pakon, i peumantu nyoe iteuoh tueng até. Peurumoh, na peurumoh geuh, tapi nyang peutimang geuh nyan, nyang keu peumantu nyoe sagai. Keu masalah soe ureuëng inong nyoe geuh hana peureulée teupeue, nyang peunteng geurumpok keu teunah, keudroe ka geumeunikah, teukeujot tanyoe bira ya. Nyan fakta yang terjadi uroe nyoe dalam dunia. Ha, yang pertama, supaya lé geutanyoe ngat tateuoh jaga droe, watée rumoh na sajan lakoe, nyan peulihara droe beubeutôi-beutôi, bi hak geutanyoe keu lakoe. Ha, tanyoe ureuëng inong nyan beumanja geupeugah ngon lakoe. Ha, geukheun lé lakoe, "Boh peue keunoe ilée meulicon-licon." Ha, lagée inong teumalo minyeuk. Peue nyang geukheun-geukheun geuh. Nyang bék lé geutanyoe salah tagunakan sikap. Nyang geuyue peumanja droe cit ngon linto teuh. Keu taduek inan sampéng ka béré. Ha, tatanyong putra ék neupajoh. Tabeuet ié dua neuh, ka jeuet. Nyan hana geuyue mita. Ha, tapi meunyoe hana tateuoh jaga, ka keuh lagée haba nyan. Meunyoe teukeudi geuwoe lakoe, bék roh geutanyoe ureuëng inong nyang meututoe nyang jeuet keu mengganggu perasaan lah lakoe. Nabi neupeugah, meunyoe lakoe iwoe u rumoh, niscaya menyakiti ia suaminya dengan lidahnya. Ha, jadi haba meusindi-sindi, meunyét-nyét. Ha, haba meunyét-nyét nyan hai geuwoe, hai geudeungoe nyan. Nyan nyang phon. Ha, hai treuk até tawoe talakée meu'ah. Keunan tapeugah, ha, lagée até beuet-beuet di miyueb. Ha, tanyoe até ka taniet ya éh, ataupun até meurumpok deungon linto, taduek tapeugah. Tapeugah ban tathoi keudeh daripada tapeugah keu gob. Boh droe na ayah, meunyoe teukeudi droe na beungéh nilai keu lôn. Na weueh até ngon keu lôn. Neupeugah hai. Ha, peue lé gata tatanyong, hai kiban han kutanyong teuma. Ha, meunyoe hana ridha droe, hana neupeumeu'ah, nyoe ilôn teuk ubé raya salah. Ha, phon lôn ka neuyue ék beuet, nyoe ka kuék, óh watée ka kutupat masalah, teuk kutanyong droe pih hana neupeugah. Ha, nyang peunteng beugeupeutubiet bahasa asoe até keu bak kabom-kabom. Meunyoe lakoe bingkeng até beungéh iem pép-pép, nyang keumangat tahadapi, nyang susah teulakoe iem. Nyang keutoe-toe kan? Iem keudroe lagée hi hana masalah sapeue, tapi nyan até kai magun, cukup bahaya. Durhaka ngon lakoe maté han seulamat iman. Sama lagée durhaka ngon ureuëng chik teuh. Keupeue teuma tanyoe takira droe teuh amalan teumeunoe, amalan teumeudih, tapi nyang keubeue buet hana geuteurimong lé Allah. Ha, teuh tatanyong, ataupun teuh taneuk éh tapeugah, nyoe yah hai, hai abu hai. Ha. Teukeudi meunyoe meuninggai lôn neupeumeu'ah beuh. Kadang dari bunoe beungoh na bahasa lôn, teuh neuteumanyong ilôn pih teungoh hék lôn. Ha, gian gét geuteumanyong, tanyoe teungoh hék, teuma ureuëng teungoh hék nyan ka hana gét su geuh. Ha, kon tajak sengaja, teungoh paneuk nafah teuh. Meusintop-sintop teuk su, sang-sang tadeuet gobnyan. Ha, teuh taneuk éh nyan tapeugah, neupeumeu'ah lôn. Ha, teukeudi meunyoe meuninggai-meuninggai lôn, lôn woe bak Allah Taala, hana meurumpok lakée meu'ah bak droeneuh, bék neupeudesya lôn. Ha, keu masalah, ha, gobnyan geupeumeu'ah ngon hana tugaih tanyoe talakée. Meunyoe gohlom geukheun meu'ah, nyan bék lé taéh. Ha. Man tiep malam meunan, uroe-uroe malam. Man geukira tanyoe ka pungo beugi. Ah, tanyoe meunan rumoh sakét bukan mak. Ha, boh puai kah lé seulama ka ék-ék beuet nyoe sang ka Jawa gob kah. Ha, nah. Geukheun ka? Ha, idroe na teuka warah ilôn ka neupeugah pungo, meunyoe lagée pungo barokon nyan warah bak droe. Hai nyan kan bahasa mayang-mayang nyoe. Gobnyan hana geubeuet, tanyoe pih hana tabeuet barokon. Uroe nyoe ka tabeuet, rupa jih hai yah hai. Nyoe lagée nyoe nyang beutôi lagée nyang ka tajak-jak lawét nyoe. Ha, gobnyan pih hana geutau. Hai hana geubeuet pih kitab nyoe lagée nyan. Na geudeungoe meunan bacut-bacut tepat. Hana habéh muphom geuh. Nak meuandai kata jameun na tabeuet mandum, hana sang dawa tanyoe lagée barokon. Agama nyoe dibri keupada geutanyoe keuteunangan. Nyang keudua, ureuëng inong nyang jeuet keu asoe nuraka adalah nyang memberatkan akan suaminya barang yang tiada kuasa ia. Tanyoe ka tateupeue linto tanyoe hana mampu, tapi tameulakée lé geutanyoe di atas yang beliau tak sanggup, di atas kesanggupan nyang tanyoe lakée. Hai geupeuna lagée nyang tanyong geutanyoe. Keu lheueh buet meunyoe pih tapaksa, nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah. Singoh uroe kiamat, singoh óh watée ka akhé donya, le umat lôn nyang agam anco jih disebabkan jahat keuluwarga. Le lakoe rhot dalam buet salah. Kareuna peurumoh le that dilakée, hak le that peue dipeugah, nyang lakoe nyoe hana keukuasaan. Nyan na dalam hadis Rasulullah, ha, neupeugah lé Nabi, "Sayati zamanun alal ummati," akan terjadi di akhé zaman singoh di ateueh kalangan umat lôn adalah rajulun, na ureuëng agam singoh nyang desya gobnyan luar biasa. Pakon teujadi desya, wahai Rasulullah? Dikarenakan tuntutan keuluwarga. Watée gobnyan hana mampu geupeuna nyang dilakée lé keuluwarga seucara halal, teutapi kareuna beu-o geubék karu-karu, beu-o bék dawa-dawa, akhirnya ureuëng agam nyoe menghalalkan segala cara. Maka dalam Al-Quran ka lagée nyan neupeugah lé Allah. Dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun." Wahai manusia yang beriman, bék tapeuanco udeb gata, la tulhikum, halak. Jangan engkau binasakan dirimu disebabkan demi engkau mempertahankan keluargamu. Nyoe sama dengan hal yang paling bermasalah. Allah Taala ka neupeugah, "Bék sampai gata, hai manusia, tapeuanco hubungan droe gata deungon lôn, bak tapeutimang, bak tapeuseulamat keuluwarga gata. La tulhikum amwalukum wala auladukum," bék gara-gara aneuëk, bék gara-gara harta, bék gara-gara tapeurtahankan jabatan dalam dunia, bék gara-gara gata tapeutimang keuluwarga gata, akhirnya gata nyoe akan binasa. Wa may yaf'al dzalika, beurangkasoe mantong nyang sengaja-sengaja peuanco hubungan ngon Allah. Artinya, bak tapeuseunang aneuëk, itanyoe tapeubungéh droe deungon Allah. Artinya Allah Taala bungéh keu geutanyoe. Bak tapeuturot aneuëk, bak tapeuturot hak keuluwarga. Lé mak geulakée pulan, lé yah geulakée pulen, lé adék ilakée pulen lom, itanyoe ureuëng nyang tuha. Lé aneuëk nyoe ilakée jih, lé aneuëk jih ilakée jih. Keuneulheueh buet nyoe tanggong jaweueb di ateueh yah bandum, di ateueh lakoe bandum. Lé peurumoh lakée rumoh, até ka na rumoh dudoe ka han sép gorden, até ka na gorden ka salah meja. Ngon that jai dawa. Keuneulheueh buet lakoe geutanyoe hana putôh-putôh ngon péng kredit. Trok mak nyawöng nyan na. Maté geuhan glah, berarti nyai gobnyan kan trok lam kubu paih geubayeue kredit. Pajan geurumpok rasa keuteunangan udeb. Padahai udeb nyoe simpel that. Lam donya asai ala kadar ata kana hom lah, putra tapi cerok that. Sabab adak hayeue that tapeugöt rumoh tanyoe, teutap rumoh tanyoe nyan hana beda ngon rumoh rambideuen cit. Ka lheueh goe tabeuet malam jih. Al-Ankabut. Baituka ka baitil al-ankabut. Rumah yang telah bina, binaan yang telah kamu cipta, wahai manusia, tanyoe na bangunan kokoh meutingkat lagak keudeh rumoh tanyoe. Nyan santeut rumoh tanyoe ngon rumoh rambideuen. Laba-laba. Sarang laba-laba, meunyoe kheun awak lawét nyoe Spiderman. Ha, rumoh Spiderman. Ha, aneuk miet lawét nyoe keu rambideuen nyan hana iteu'oh keu rambideuen jih hana iteupeue. Ha, bahasa modern lawét nyoe Spiderman, meunyoe bahasa manyak tanyoe beurjih, rambideuen. Ha, nek canek beuneung lam punggong nek iteubiet beuneung hiam jameun. Ha, nyang meunan apa? Ha, nek canek beuneung lam punggong nek iteubiet beuneung. Ha, soe jeuet jaweueb, bi beucambé saboh. Ha, tapeugah tanyoe rambideuen, bi ju beucambé saboh. Nyan ti manyak-manyak tabeurojih. Neupeugah lé Allah Taala, rambideuen nyan tapike tanyoe nyan kan binatang pura-pura. Hai peue, hana moh taoh pihi. Itanyoe teutangieng jih nyan hana galak teugli teuh. Tapi dia namanya diabadikan dalam Al-Quran. Salah satu nama surat dalam Al-Quran namanya Al-Ankabut. Al-Ankabut itu apa? Makhluk ciptaan Allah nyang geutanyoe boh nan secara ramé-ramé meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh, rambideuen. Ataupun nan ni? Cai. Cuma jih nyan jih le macam. Meunyoe cai nyan geupeugah meunyoe itoh iek lam tapé, mabök geupeugah. Tetapi jih nyan sejenis. Nyang rambideuen ateueh nama makhluk nyang sama walaupun tempat tinggai berbeda, iji cara mita amphon saban. Tho peurunoe hana ijai kula tan, dosa nihan, tapi rumoh ipeugöt langét. Imeugantung-gantung nyang iteubiet beuneung nyan bak lam tuboh i, ipeupalét aju nyan, meuleumpah lagak. Dan ata nyang jih peugöt nyan, itulah, ha? Kiban tapeugah, itulah badi'nya ciptaan Allah. Allah Taala hana geupeudeuh makhluk nyang ka lheueh neupeuna dalam dunia. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tajak peugöt lé geutanyoe beuneung lagée umpung rambideuen, nyan ipo jamok han meuleukab. Umpung rambideuen nyan sampai deungon maté rambideuen, lem nyang na bak beuneung jih han gadôh. Hana deuh lé geutanyoe kuasa Allah. Han takui teuma nyan duknan Allah memberi di depan mata geutanyoe, memberi gambaran kekuasaan, hakim, bijaknya Allah dalam menyelamatkan makhluk yang telah ada dalam dunia. Pakon geutanyoe uroe nyoe han tatem akui droe, han tatem akui Allah Taala benar-benar Tuhan yang Maha Kuasa. Padahai ram bideuen nyan nyang ipeugét umpung meuseu bak sagoe taméh nyan. Nyang inan ji éh keudroe hana teuntreuk yub. Iji mita makanan nyang inan bak umpung nyan. Allah Taala han geupeudeuk. Gohlom na tangieng ram bideuen maté bak umpung. Gohlom na. Tidak ada dia yang mati kelaparan. Óh watée ka treb-treb jih hana makanan, geupeupo lé jamok lé Allah Taala saboh. Geupeupo lé lat-lat saboh. Dan gohlom na lam seujarah ram bideuen itheun gajah. Hana buloe jih ka lagée geutanyoe. Itanyoe nyang na labah gohlom habéh, na ureuëng laén ipeuduek sampéng takeureuléng. Hai keu tangieng mantong hana peue-peue, teutapi sang ka salah cok keu geutanyoe bunoe. Ka pulan, ka pulen. Nyang peugét masalah lam donya nyoe tok geutanyoe manusia. Binatang-binatang laén nyan hana. Maka, bangunan nyang geutanyoe peugét dalam donya nyoe, Allah Taala neupeugah, "Rumahmu itu kokohnya bagaikan rumah al-angkabut." Bahkan teutangieng gét rumoh jih. Umpung ram bideuen trok angén badée han teulheueb. Itôh ujeuen han putôh. Rumoh tanyoe tireh. Ya kah? Ya, ya. Ha, makanya biasa-biasa mantong. Bék tajak lakée geupeugah. Tanyoe ureuëng inong bék tameulakée bak lakoe nyang lakoe tanyoe hana keumampuan. Nyang keujeuet adab dalam rumah tangga, watée tanyoe geujok péng lé lakoe, nyan meubloe bék habéh. Kubah. Ha, takubah bacut. Kadang-kadang pualéh-pualéh. Dan óh watée taneuk meulakée barangkapeue bak lakoe geuyue teumanyong beugét-gét. Hai ayah hai. Ha, nyoe tanyoe kan i rumoh pulan. Ha, bék tatanyong hana neubloe pulen. Nyan teukeupak geuh. Nyang tanyoe ban jaga teungeut gohlom geurhah muka, gohlom lheueh geuseumayang suboh tapeugah meunyoe makan ka abéh beuh. Boh pat keuneuk cok meunyoe makan meunyoe kon ie kulah geupeuteubiet u luwa. Salah, salah. Kadang-kadang salah gobnyan, kadang-kadang salah geutanyoe. Nyang penting lé geutanyoe dalam udeb nyoe beuharus saling menghargai, melengkapi dan merasakan. Di saat sempit bersama-sama sempit. Bék tameulakée bak lakoe nyang lakoe nyoe hana mampu. Cara jih geupeugah, tanyong beugét-gét. Hai ayah hai, jeuet lôn peugah bacut. Ha, peue na? Nyoe kon, ha, bak dapu pulan-pulan pulen-pulen. Ha, meunyoe na mudah raseuki geubri lé Allah, até neuwoe eunteuk neupuwoe beuh. Nyan walaupun ka barô ka hana. Meunyoe geutanyoe pajan ka hana sira, pane ban abéh dah. Ha, bék tapeugah dari barô. Meunyoe tapeugah dari barô, kadang-kadang gobnyan hana mangat geuh. Meunyoe salah tanyoe ureuëng inong, sehat hana sehat lakoe dari geutanyoe peurumoh. Minder han minder lakoe dalam pergaulan tergantung tanyoe peurumoh. Meunyoe tanyoe tapeubeuhe lakoe teuh, artinya gobnyan bék minder, gobnyan pih pede geuh. Nyoe keu lakoe geutanyoe ka teugeuteubiet u luwa, meunyoe kheun keu meurasa gét mie ipoh ingon. Ha, meunan laju, ha, teutahe-tahe geupakon, teutahe-tahe. Ha, i rumoh keunong deuet. Ha, péng, ubena péng nyang ka tacok lé geutanyoe mandum. Ha, lagée peurampok tapeugah droe teuh. Ha, nyan asai ka geuwoe rumoh. Ha, pat dompet. Ha, pareksa api lakoe ka lagée hana teudeupue lé, meupeulisi hana ipareksa api ureuëng. Iji dalam udeb nyoe lé geutanyoe jangan saling curiga. Meunyoe saling curiga nyan menyakiti indra. Nyang gét ngon lakoe, lé ureuëng lakoe ngon geutanyoe beuteubuka, tanyoe pih beuteubuka. Andai kata na nyang salah dalam pemahaman, tabenarkan. Sabab persoalan dalam keluarga hana mungkin tapeugah bak seulangke, ya kan? Tanyoe na seulangke teujamu meunyoe retak-retak tanyoe meukawen na seulangke. Ha, nyang bagian lakoe hana gét taturi, tateupeue sigoe ka jadeh, teupeulami. Ha, nyang ureuëng awai-awai. Ureuëng awai-awai hana sie aneuk maya, aneuk maya lawét nyoe meurumpok lakoe bak lampu mirah han teungoh ipreh-preh lampu ijo. Ina aju musyawarah. Ha. Ha. Nyang keujeuet hana treb-treb that meukawen awak lawét nyoe. Antara lampu mirah ngon lampu kuneng na. Hai meulaku ina meurumpok lakoe. Si a lampu mirah hai. Ha, karu lé. Maka dalam nyoe, dalam bah nyoe, tateumanyong bak lakoe nyoe han geubi meulakée bak lakoe nyang hana sanggop. Maksud uroe raya ataupun nyoe lé geutanyoe na keuneuk acara. Nyan tapeugah bak lakoe, "Hai ayah, hai. Kiban sai geupeugah rumoh ureuëng nyang meuhadap kiblat. Tanyoe tapeulikot kiblat. Ha, meuteuk teukeudi nyoe keudeh kiblat. Nyan ureuëng jameun geupeugah rumoh geuh, kan? Meuteuk rot noe jalan, ha, nyan geupeugah rumoh geuh balée nyoe meunoe. Geutanyoe kon, nyoe inan jalan, barat keudeh, peugah rumoh tanyoe keu jalan. Nyan salah menata tempat tinggal. Karena han ileumèe teuh. Ha, tanyoe geuyue peugöt rumoh tanyoe bèk watèe jaga teungeut langsong deuh gob. Nyan meuta-duek lé geutanyoe dalam donya nyoe, ikeue rumoh tanyoe jalan, lewat teuk ureuëng macam-macam. Tanyoe pakaian teuh hana sopan. Ha, lewat lakoe gob. Ieu ateueh geutanyoe, tateupeue lé geutanyoe. Nyang bahwa jih nyan kon mahram tanyoe, biasa-biasa mantong, nyan inong nyan asoe nuraka. Nyang ka tapeubuet barokon, tameudoa bèk lé peubuet ukeue nyoe. Tameudoa bak Allah Taala beugeupeutobat geutanyoe. Ha, jih tanda ka geuteurimong tobat teuh, tanyoe makin ringan langkah bak tapeubuet keubaik. Ha, dan 'oh watèe ka tateupeue na ureuëng peugah-peugah teuntang salah, tanyoe peunyesalan nyang sangat mendalam. Nyan sama dengan harapan tanyoe ka geuneuk teurimong lé Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi kan, uroe nyoe sabab berwibawa Abiya meusidroe hai teujeuet teuma nyoe. Padahal biasa jih leupah ramé ureuëng nyoe. Oh, meunan? Oh, beutôi ya, Abiya. Nyoe karena bonam. Jadi semangat that Abiya, kawan. Dari jamaah pun na nyang keuneuk teumanyong, silahkan bertanya. Jeuet teumanyong yuk. Kai lom kupikir kampung tu. Assalamualaikum, Abiya. Salam. Lôn meutanyoe bacut. Lagèe Abiya peugah dalam nyan, dalam kitab nyan, nyan ateueh kamoe mandum lagèe nyan, Abiya. Ya. Lagèe ban cara kamoe nyoe, Abiya, kamoe lakèe meu'ah bak ninto nyang ka hana lé. Kiban cara nyoe, Abiya? Berarti nyang kejadian nyan na bak jameun-jameun. Até gadih-gadih teuh. Ha, até mantong muda-muda, até tanyoe na, teuma uroe nyoe linto tanyoe ataupun yah aneuk miet, na di antara tanyoe linto tanyoe ka meuninggai ka geuwoe bak Allah. Kiban cara talakèe meu'ah padahai gohlom sempat talakèe meu'ah. Maka uroe nyoe tanyoe, nyang suami tanyoe meuseu hana lé sajan ngon tanyoe. Talakèe meu'ah, nyang pertama lakèe meu'ah bak Allah, nyang kedua, hadiahkan fahla-fahla terindah, kebaikan-kebaikan yang bisa tanyoe lakukan, hadiah untuk suami. Ha, dan tameumohon bak Allah Taala, hai taneujak keudeh, hai Abu, neupeumeu'ah lôn beuh, teukeudi geukheun ka geupeumeu'ah, ka hana tadeungoe cit. Ya. Ha, tetapi Allah Taala hana geutôp pintoe taubat. Nyan lagèe talakèe meu'ah ngon ureuëng laén cit. Tanyoe na salah teuh deungon hamba Allah Taala, tapi hamba nyan hana tateuhôi lé. Tanyoe taakui ata nyan salah. Taneuk lakèe meu'ah, keuluwarga hana tateupat, ureuëng nyan pih hana tateupat. Nyan kiban cara taubat tanyoe deungon Allah Taala secara benar, tameujanji han tapeubuet lé adak ngon beurangkasoe memang nyan salah. Dan selanjutnya, lakukan kebaikan walaupun itu kecil. Tanyoe dubnan nyang mampu tapeubuet. Han siga, hadiahkan itu untuk orang yang telah kita berbuat, kon nyan Nabi meunan geuh hana tateuhôi. Meuseu ureuëng laén, nyan pakriban. Nyan meunoe takheun, "Ya Allah, beurangkasoe mantong nyang lôn na lôn peubuet salah keu ureuëng nyan, salah meunurot Droen, ya Allah. Nyoe pat seudeukah lôn, ya Allah, nyan lam até." Padub mantong tanyoe. Na ureuëng lewat minta seudeukah. Na péng 2000 ka tajok. Ya Allah, neupeutrok fahla nyoe kepada siapa saja yang pernah lôn sakiti kehidupan geuhnyan ngon buet lôn. Neupeutrok fahla nyoe, ya Allah, kepada ureuëng yang pernah lôn sakiti lé lôn dan kepada hamba Droen umat Nabi Muhammad yang laén. Nyan lagèe nyan, insya Allah Taala teungoh uroe kiamat geubarter lé Allah. Kebaikan geutanyoe nyoe geukumpul mandum lé Allah. Keusalahan geutanyoe ka meudup bak Allah Taala. Tanyoe hana tatudub. Kebaikan geutanyoe juga tanyoe hana tatudub, Allah Taala tudub. Singoh uroe kiamat, lagèe nyang taniet dalam dunia nyoe, kebaikan nyan geupeuleumah mandum lé Allah dengan manusia yang bermasalah ngon geutanyoe di dunia. Nyoe si hamba nyoe na salah ngon kah. Nyoe pat salah. Dan jih na ipeubuet kebaikan. Iyue keubah kebaikan nyoe bak lôn, uroe nyoe yue jok keu kah. Kiban ka teurimong peue han? Meunyoe ka teurimong kebaikan nyoe, peumeu'ah jih. Meunyoe teukeudi hana ka teurimong kebaikan nyoe, berarti desya nyoe teutap bak jih dan pahala jih kujok pulang. Mandum ureuëng teumasok geutanyoe singoh kita membutuhkan kebaikan yang cukup banyak. Ha, meusé teukeudi na salah dengan suami teuh hai na, hai peue? Ha, roh. Ha, tameudawa-dawa kadang. Ha, taakui tanyoe memang nyatanya na salah, na tameulakée nyang gobnyan hana mampu geuh. Sampai terbebani nyang beutôi-beutôi terbebani. Nyoe uroe nyoe tanyoe tugaih bertobat. Dan sebagai bukti tobat, tanyoe ngon linto nyoe na keuturonan. Hai na geubri aneuëk lé Allah. Ha, dengan sebab hasil daripada pernikahan nyan na aneuëk. Uroe nyoe iéleumé nyang tanyoe rumpok ajari aneuëk geutanyoe lagée tanyoe meurunoe. Nyan ka geukheun tobat biet-biet. Tapi tatobat droe tok, aneuëk tanyoe han tatem peurunoe, bék sampai lagée geutanyoe, nyan tobat nyan dianggap setengah. Ha, oh, teuh tapeugah biang hai peutih. Ya, ya. Ilawan teuh. Hana tuoh droeneuh. Ha, bék na saban udeb droe ngon udeb lôn. Peue pane saban tanyoe nyoe ma jih. Ha, ti han saban. Tetapi tekanan nyoe mesti. Ha, apabila peureulée tatanyong, maksud aneuëk tanyoe inong. Nyan teuwoe u rumoh, tahôi. Linto meulintée teuh. Keunoe keu tajak ilée yah hai. Ha, puna ma. Kiban aneuëk lôn, na ideuet-deuet gata lom nyan. Ilakoe na ideuet lé aneuëk tanyoe, ma hai jeuet musoh koi rapa lom. Ha, pane na ma, dawa biasa, biasa lah rumoh tangga itu kan tateuoh raut wajah kan. Nyan hôi aneuëk keudeh u likot. Ataupun ikeue jih peugah. Bék ka peudesya lôn, bék ka peudesya ayah keuh, beugét ngon lakoe keuh, lakée meu'ah. Beuteugas tanyoe ureuëng chik ngon aneuëk, walaupun jih nyan hana beurhak lé untuk Allah Taala hana geupaksa aneuëk nyan untuk berbakti kepada geutanyoe. Tetapi kesalahan yang dia lakukan, kita masih bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Ha. Yang selanjutnya, putra na pertanyaan geupeugah, na lôn tanyong, tanyong, poh padub teureumbeuet lôn tanyong bak Mandar. Ha, geupeugah, biya poh 6 na seutôp ju. Meunyoe ka lewat. Abiya, saboh Abiya. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abiya nyoe meutanyong masalah reuni, Abiya. Jadi nyoe reuni tanyoe nyoe Abiya kan, na reuni SD, SMP, SMA sampai kuliah Abiya. Ya. Jadi inan Abiya kan, nyoe kamoe ureueng inong pasti bercampur baur ngon ureueng agam Abiya. Ya. Ha, jadi bak linto tanyoe na talakée izin, jeuet. Tapi tanyoe watée ka meungumpul inan, otomatis tika taduek sajan inan ka tameuceurita. Hai-hai kadang-kadang memang masalah duniawi ya, Biya, kan? Ya. Nyan huköm untuk kamoe ureueng inong kiban dan huköm untuk ureueng agam yang mengizinkan istrinya berbaur dengan laki-laki yang bukan mahram, biarpun itu teman, Abiya, kiban nyan, Abiya. Ah, alhamdulillah, pertanyaan yang bagus, meunyoe teukeudi hana tanyong, han kujeuet peugah, entah itu puak pun keudroe. Di belakang suaminya, si perempuan itu, dia tidak menjaga dirinya. Oh, na izin, Abiya. Ha, igat nyan na reuni droe, geutanyoe na rona droe teuh. Ha, hai tanyoe sama-sama, tanyoe na putra nan ikatan persaudaraan, adakala teman-teman dalam masa geutanyoe pendidikan. Jeuet peue han, jeuet ngon han jeuet. Nyang jeulaih ilée, keujadian di lapangan pakiban. Tetapi nyang paling menyakitkan dan sering terjadi dalam kehidupan uroe nyoe, óh watée meusapat bak reuni-reuni nyan, nyan teuroni dumpeue. Ya, betul. Meurumpok cewek awai. Jelas, ya. Ha, oleh nyan di sinan ka terjadi selingkuhan dan lain sebagainya, berarti reuni nyoe maksiat. Boleh tidak? Tidak. Nyan soe peubuet kon buet ureueng Islam. Hana ipuroh lé tanyoe lam kawan, kacok kawan-kawan keu kah. Nyan di awak reuni-reuni nyan, uroe nyan sagai meusapat maté tanyoe hana jak samandia. Nyan inan meukhém-khém hom ka mayang-mayang, inan ka peugah kisah jameun. Ka pulan, ka pulin, ka meunoe, ka meudeh. Nyang agam meurumpok nyang salah awai, nyang inong meurumpok nyang salah. Kon lheueh buet awai nan ka karu. Ka meutuka-tuka nomor HP keulai. Itanyoe ureueng inong kiban cara tajok nomor HP tanyoe keu lakoe gob. Dai lakoe gob keupeue jak jok peue nomor HP jih keu nyoe. Hana urusan nyan. Iblis akan kembali mempermainkan supaya kamu tidak terselamatkan dalam kehidupan. Nyoe kon lôn hana putra na ni, hana lôn ikuti kemajuan ataupun lain sebagainya. Nyoe karena kan dayang. Dan ureuëng droen sendiri mengakui yang bahwa yang terjadi di lapangan lagée nyoe. Nyan dudoe bak jak ramé-ramé nyan kan lheueh buet nyan pih até jak nyan peugét pertemuan kadang-kadang sikon bak rumoh sikula. Mita tempat yang tempat nyan ka lheueh tasepakati bersama. Ilakoe hai bidin hana moh. Tabai turi peurumoh hai leubeh ka jam bak geumoto taneuh. Ha, nyan jeuet jeuneula ju seuleueb kan gorden tu. Ha. Takheun barang-barang kapeue tanyoe. Hana perasaan droeneuh lôn sigoe-goe diundang lé ngon kutitong-titong sigoe. Teulah ku kapulan kapulen. Teuma dari phon meukawen geuh nyan keuneuk rapa kan lheueh buet, geudhon ju keudeh. Nyan di sinan sudah nampak kembali geutanyoe hana bahagi. Kalau dengan suami sendiri tak bahagia, berarti hidup kita telah bersalah. Nyan na nyang salah dalam udeb tanyoe, nyan tanyoe ka salah format. Na ureuëng inong, na ureuëng agam han seunang ngon peurumoh geuh. Nyang geupeuhaleue lé Allah Taala donya akhirat han seunang. Seunang geuh nyan bak salah, maka hidupmu sudah salah. Ha, ma nyang ka-ka paki, lakée meu'ah. Sabab nyang tapeugah até woe inan nyang gét-gét. Bak lakoe teuh han talapor. Hai yah, hai nyoe neupeuizin beuh, lôn bunoe na kujok nomor HP keutua glah jameun. Na tapeugah, ha? Han. Nyan tasom habéh tasom. Ha, berarti di situ sudah nampak terjadi kejahatan. Oleh nyan, pakaian nyang tajak keunan kadang-kadang han normal. Han normal dengan status geutanyoe sebagai istri orang. Ha, bék ilée tapeugah tajak meuhias berlebihan, tapakée minyeuk wangi, nyang wangi tanyoe, watée lewat icom lé lumo bak jalan. Namanya ureuëng hai rumpok com. Na bu ai gob, na bu ai. Ha? I rumpok com lé lumo bak jalan, tahôi lumo. Até mubée nyan. Artinya tercium, maka kamu tidak akan pernah sempat mencium bau syurga. Bék ilée tamong syurga, bée syurga han geubri com lé Allah. Berarti tempatnya di mana? Neraka lah. Itanyoe ureuëng inong kon han jeuet lé geutanyoe mungui jeuet. Watée tajak ngon lakoe watée tamungui. Meunyoe kon ngon lakoe watée hana geubi. Meunyoe teukeudi tajak-jak lagée nyoe biya bagi, itanyoe nyoe ka hana berhias-hias. Tabeudôh tajak beuet lé geutanyoe. Tajak mita ileumé fardhu ain. Nyang ileumé nyang lagée nyoe nyang wajéb peurunoe droeneuh kon lôn. Lakoe na. Kiban tapeugah teuma lakoe tanyoe pih santeun ngon tanyoe. Ha, ka. Tabeudôh tajak beuet treuk uroe nyoe pat-pat nyang na beuet. I linto tanyoe geupeuidin. Beliau glah tanggong jaweueb, itanyoe pih insya Allah glah tanggong jaweueb ngon Allah. Kon tanyoe tok glah, ma ngon yah tanyoe juga akan glah. Nang kaya teubiet rumoh ni ya beuet, neuniet, "Ya Allah, bék lé neupeudosa ureuëng syiek lôn gara-gara lôn." Ngai pat lakée meu'ah. Sabab nyan rauni nyan nan mantong rauni. Keupeue teuma tanyoe rauni nyan? Untuk mengenang masa lalu yang kita ingat di situ hanya kegembiraan. Atas nama keuseunang, haleue bandum. Kamoe culok-culok lincah lah, kamoe peukaru-peukaru ngon inan. Meunyo na pernah ikot 17 Agustus, ya meunhi peulami-peulami ka peuduek keulayi inan. Nyan kon piasan tanyoe. Dan bék adak jeuet, bék udeb piasan nyan bak aneuëk geuta, bak aneuëk tanyoe. Nyang salah, beutaakui nyan salah. Nyang ka salah bagi, talakée meu'ah, tataubat bak Allah, lakée meu'ah bak linto teuh. Oh, andai kata meunyo tapeugah tanyoe Nabi nyang geurapa teuh, bah keudeh. Tapeugah na watée-watée laén. Makanya, dalam itanyoe nyang meunyo teukeudi tersembunyi kehidupan dengan keluarga, bahaya udeb. Tanyoe beujujur-jujur. Oi, tanyoe ureuëng keureuja kantô, keupala geutanyoe ureuëng agam. Ha, cuman inoe itanyoe na nomor HP geuh nyan. Sekedar meuseu teukeudi hanya untuk sebatas hal perkantoran, biasa. Hana peue-peue. Dan ka hana jeuet keu beungéh pih. Geutelepon lagée nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, pat neuh di Pulen. Oh, pulang, pulang, Pulen, Pulen. Gét, Pak, terima kasih. Ah, ka beureh. Tatanyong, "Pak, ka lheueh bu neuh?" Meukeulakon. Jadi kan, sampai saat inoe, sampai saat inoe ka 2 thon leubeh. Geupeuléh-léh lôn. Léh-léh tetangga rumoh lôn lah. Pajoh bu bak teras, mat pindah jaroe kan. Jadi dah aneuk teubiet luwa rumoh, sabab lôn ureueng na jak abeuet teupeue bacut biet-biet nyan. Baroe, baroesa, baroe lôn khanuri bacut. Hakikah tucoe. Jadi tanyoe sebagai adék linto kon tahe. Ya. Mandum tahe. Nyan ka keuh. Watèe tahe geuseuôt abéh. Hana meudumé jak. Dan bisa hok cit. Ya. Nyan kiban cara tameudoa. Sedangkan lôn tabi watèe lôn jak zikir abéh kan, lôn doa, "Ya Allah, Tuhanku, ampôn dosa lôn, dosa jaroe, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata. Ya Allah, Tuhanku, ampôn dosa ureueng chik lôn dalam kubu. Nyang ka hana lé suami lôn, ureueng chik lôn, syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, neupeuampôn dosa lôn ngon aneuk, dosa lôn ngon tetangga." Nyan kiban abéh. Nyan keuh mantong luheuh that até lôn Abi Antuah. Sabab adék linto Abi, ipeulaku lôn lagèe nyan, itiram lôn. Nyan mantong Abi. Kiban lôn nam dosa lom Abi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan teuh keujadian lagèe nyan kiban tasikapi. Dan kon droeneuh mantong mi nyang meunan keujadian. Cuman droeneuh uroe nyoe buka-bukaan. Berarti nyan ka teuwakili peurasaan ureueng laén lah. Sabab mandum tanyoe dalam dunia nyoe, tanyoe udép deungon jiran, udép deungon tetangga, tidak semua manusia sama dengan tujuan dan maksud geutanyoe menjalani kehidupan di dunia. Na nyang teunang, na nyang merasa aman dengan geutanyoe, na nyang hana aman. Dan nyoe kon lé persoalan biasa meusti. Ka trok bak tingkat nyoe lagèe nyoe. Meunyoe teukeudi lôn deungoe haba Umi tanyoe, ka semacam penghinaan lah. Nyan kiban. Cara tasikapi hal nyang lagèe nyan, meunyoe neutanyong bak lôn, biasa-biasa mantong. Taundang hai jak, alhamdulillah. Nah, tinggai makanan bacut treuk. Ya kah? Hana mangat, hana taundang. Taundang secara persahabatan kekeluargaan, tanyoe taundang. Até taundang, teuh hai jak, ikheun keu geutanyoe barang gapeue. Beda thon. Sabab i gob na geubi babah hai. Kiban bèk ikheun. Cuman persoalan nyoe hana tateupat. Kon bak masalah teut-teut broh nyan masalah. Intang nyan deuh phon. Teutapi masalah nyang kubé buet, meunyoe teukeudi taduek dua teusiat treuk, tapeugah dari phon droeneuh meuturi ngon jih, tateupat. Artinya droeneuh juga neuteupat intang teuh awal mula masalah. Ka lheueh tapeugah, meunyoe na salah lôn neupeumeu'ah, hai thot. Hana kupeumeu'ah donya akhirat. Ka hana kapeumeu'ah lôn lé Allah, lé droe keuh, beugeupeume'ah droe keuh lé Allah Taala dan beugeupeume'ah lôn. Meunan nyang geuyue seuôt bak geutanyoe. Meunyoe kiban cara tajalani, hana biasa mantong. Nyang bèk tanyoe hana tapeugah haba, tapeugah haba jeuet keu dawa, bèk peugah. Diam bukan menghindar, tidak mau menyambung silaturahmi, tapi kita diam supaya jangan terjadi dosa yang bisa terbangkit kembali. Nyan leubeh gèt. Man, doa-doa lôn nyan geuteurimong lé Allah, geuteurimong. Kan sering tapeugah-peugah, meunteuk teukeudi até beuet-beuet na, karab tiep malam tapeugah. Meunyoe lôn seumeubeuet, tanyoe cit geuyue meudoa, "Waliman ahsana ilaina, Allahummaghfir lana dzunubana, waliman ahsana ilaina." Ya Allah, neubri keubaikan, neupeuampon dosa keupada ureueng nyang peubuet keubaikan keu lôn. Biasalah. Na ureueng peubuet gèt keu geutanyoe talakèe keu jih, nyang gèt bak Allah, biasa keuh? Nyang luar biasa, "Waliman asaa alaina." Ya Allah, siapa pun yang telah menyakiti kehidupanku, ampuni dosanya, ya Allah. Nyoe nyang hayeue. Ha, tanyoe mampu menghilangkan dendam. Nyan ngon biasa tabaca-baca doa nyan, kan nyan doa cem. "Waliman ahsana ilaina." Ya Allah, barangkasoe mantong nyang ka ipeubuet brôk keu lôn, neupeumaáh jih, ya Allah. Nyan ngon sering tabaca-baca doa nyan, akhirnya kita menjadi manusia yang bebas daripada dendam. Hana tanoh dendam lé nyan. Dan hana tatujan, doa tanyoe nyan geuteurimong lé Allah. Neupeumeu'ah lôn, neupeumeu'ah ureuëng chik lôn, neupeumeu'ah gurée lôn, ya Allah. Neupeumeu'ah ureuëng nyang peubuet keubaikan keu lôn meunyoe na salah hai jih. Dan neupeumeu'ah, ya Allah, ureuëng nyang peubuet salah keu lôn. Bék neupeudesya jih, ya Allah. Neuubah keujahatan jih menjadi keubaikan dan biarkan dia itu masuk syurga, ya Allah, walaupun dia banyak kesalahan. Neusayang keu hamba Droeneuh nyan, ya Allah. Nyan tanyoe sama dengan keu manusia hana dendam. Tapi tanyoe hai meunan. Ha, itanyong lé ureuëng maikah katem nuam na kiam nyang keujih na janggu. Ya ke? Ha. Sakét deh tu. Leubeh-leubeh nyan madu tu. Meunyoe madu, hai pun, linto tanyoe, na peurumoh laén geuh. Nyan hana tamong peudamé. Nyan mandua peurumoh imeudoa sama, puda sama, sama-sama hana göt. Lé peurumoh jih imeudoa keu peurumoh nyoe bagaih meuninggai ngat lakoe saboh sidroe jih. Ha, itanyoe pih lagée nyan. Item peubloe, tatem bloe lé geutanyoe. Nyan meunyoe teukeudi lagée meunoe nyoe geukheun dendam. Hikdu. Dendam yang berkepanjangan akan terjadi iri hati yang mendalam. Nyan dumpeue salah, ujong-ujong jih terjadi ghibah macam-macam tu. Ka dosa. Ma meunyoe teukeudi tajaweueb ata mak bunoe kiban mai lôn nyoe bia. Gak biasa.